Negosiante sira iha merkadu Manleuana sosa rasik bee moos hodi uza ba nesesidade. Negosiante iha merkadu Manleuana preokupa tanba durante loron haat ona bee maran hodi difikulta negosiante sira atu uza ba hariis-fatin no mós fase modo hodi fa'an. Ho nune'e negosiante sira inisiativa hodi sosa rasik bee moos hodi bele uza ba nesesidade urjente no mós fase modo hodi fa'an. Ho nune'e vendedór sira husu ba parte relevante atu rezolve lalais problema bee moos ne'e, tanba merkadu Manleuana mak merkadu sentru ba ema hotu konsentra hodi fa'an no sosa sasán, nune'e bainhira bee moos la iha mak sei estraga modo sira ne'ebé mak sira fa'an no mós halo hariis-fatin iis, hodi fó impaktu ba saúde no mós modo sira ne'ebé negosiante sira fa'an besik estrada ninin. Ami negosiante iha merkadu Manleu, ami agora ne'e ba loron haat, bee la iha, ami sasán sira estraga de'it, tanba bee la iha, ami be modo buat sira namlaik hotu ami soe de'it, soe ema barak. Ne'ebé ami lalin bee husi be Pertamina be ema loke Pertamina ne'e, ami lalin bee husi ida-ne'e mak uza, iha uma mós la iha hotu. Uma mós loron tolu ona ba loron haat, ami bá lalin bee iha be ema nia uma-uma mak ami husu mai ema fó. Ne'e mak ami lalin ohin lo, ami bá ida-ne'e lalin dala rua ona. Komesa horisehik horibainrua ami lalin de'it. Ami ida-idak lalin bee mak ami foin be uza be fase modo, hadi'a sasán sira-ne'e. Bee iha ne'e maran iha loron haat ona. Ba ohin loron haat. Ami bá hanesan be husu ema be ema fó ajuda ami de'it. Sira hanesan be uza be pusu be bor de'it ne'e. Ami husu ida-ne'e ajuda de'it. Sira la'o sosa ida. Balun sosa. Balun sosa karik ha'u la hatene. Tanba ami ne'e barak, la'ós ema ida rua ne'e ka lae. Tanba negosiante merkadu Manleu ne'e barak. Hariis-fatin ita labele ko'alia. Agora hariis-fatin agora ita la uza ona. Tanba fo'er nakun ona. Buradu loos ona. La mós nunka, ha'u dehan saida. Ema ida mak tau matan mós la iha. Haree rasik ho matan tanba hariis-fatin la iha liu. Ida-ne'e mak ha'u hato'o. Imi hatudu kedas Estadu dehan katak Estadu ne'e ukun loos mak ne'e ka. Tau matan povu mak ne'e ka. Ne'e negosiante, negosiante ne'e bee tenke estabil para buat sasán sira labele buradu, labele estraga. Kalau hanesan bee la iha ne'e, ida be nasa sira ne'e estraga hotu, hariis-fatin estraga. Sasán sira be laran ne'e ema be sobu mós hotu, sobu estraga hotu. Iha fatin merkadu Manleu, bee loron rua mak la mai, ami merkadu Manleu bá hariis-fatin mós la di'ak, agora araska loos. Bee la mai ami sosa, ember ida 5 dolar mós ami sosa, masa 5 ne'e mós 2 dolar 50 sen, haat dua, 1 dolar ami bele bá sosa, usaha bá ami sosa. Bá hariis-fatin, la di'ak ne'e, loron ida ita la bá hariis-fatin araska ne'e, hariis-fatin laran mós la di'ak hotu. Ami tama mós la di'ak. Uluk bee maran ne'e, hanesan loron ida rua maran de'it dadeer, lokraik mai fila fali. Foin loron haat iha ne'e, bee ne'e maran total de'it. Ita tama hariis-fatin ita uza saida. Sorte ami furu hela masa oan sira-ne'e mak hodi uza furu fali luar tanba hariis-fatin. Lae, ita bá soe bee mós la di'ak, bá sintina mós la di'ak. Ne'e ami atu hola bee iha ne'ebé. Sorte hanesan antes semana ida hanesan ne'e, ami sorte bee enxe hela bee iha masa oan sira-ne'e mak ami uza tahan hela ne'e. Loron haat bee la iha. Horibaintolu, horibainrua, horisehik, ohin tan tanke maran ne'e, bee la iha. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk halo konfirmasaun ho parte relevante tanba loron feriadu. Lúcio Correia, Santina Simões, GMN.